Comunidade dos Países da Língua Portuguesa, ka CPLP, hala'o reuniaun ordináriu hodi avalia papél organizasaun nian iha prosesu konsolidasaun Estadu Direitu Demokrátiku no identifika dezafiu prinsipál sira ne'ebé afeta país membru sira. Reuniaun hala'o iha salaun Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Pantai Kelapa, Tersa ohin. Liuhusi enkontru ne'e, CPLP identifika knaar hanesan troka esperiénsia no boas prátikas país membru sira, fahe polítika públika no reforma institusionál iha área justisa, administrasaun públika no prosesu eleitorál. Timor-Leste destaka nia progresu iha konstrusaun Estadu pós-konflitus, mekanizmu apoiu no monitorizasaun CPLP kontinua implementa misaun observasaun eleitorál no programa formasaun ba majistradu, prokuradór, ofisiál justisa no jornalista, hodi hadi'a kualidade no independénsia sistema judisiál. Reuniaun CPLP ba Timor-Leste ne'e importante tanba país joven tenke aprende husi país seluk, wainhira sai nasaun Estadu demokrátiku, bele hetan apoiu tékniku ba tribunál, Parlamentu Nasionál no prosesu eleisaun. Reuniaun CPLP la'ós atu manda país sira, maibé atu sai espasu diálogu, kooperasaun no solidariedade, atu hamutuk hasa'e kualidade demokrasia iha espasu lusofonia nian. Marcos Falo, STL News.